Leughadh faclan le bhí cúr na fuaimeann cóileág. Tá sé dul bhí practasach a leughadh faclan gurrit le bhí cúr na fuaimeann acu cóileág. An dniu tá sin dul bhí deanú faclan leis an fuaim I agus é. I an é. I an é. Cúr na fuaimeann cóileág. I an ín é cóileág n é íne I an é íne I s t I s t Cúr na fuaimeann cóileág. I Nus tá seo I s Cúir sin cóileág. I s Deanú éis t Cúir an t cóileág. Nus tá seo I s t éist I Cúir na fuaimeann cóileág. A deanú im